maphunziro awo. Nayu Austin Kachipeya Nkhani yonse. Sukulu ya Kachenjede ya kuhesi lachiwiri ikhazikitsa President Dr. Chakwera kukhala chancellor wa sukuluyi. Mmodzi wa akuluakulu a sukuluyi a Christopher Namagowa ati pamwambowu akaperekanso masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo. Tikukhazikitsa mtsogoleri wa dziko lino His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera ngati chancellor wa University of Health Sciences. Ife ndonyadira tikuthokoza ndipo tikuitana wina aliyense kuti abwere azasangalale nafe pamene tikutumiza ophunzira 103 omwe aphunzira za ukadaulo madera osiyanasiyana aza umoyo ndi za mchipatala. Ngati mbali yokondwerera mwambo yamba opereka masatifiketi ku sukuluyi itachoka m'manja mwa University of Malawi UNIMA, inakonza ulendo wa ndawala kuyambira ku Chichiri mpaka kumalo a sukuluwa. Wapampando oyang'anira aphunzitsi ku kuhesi Dr. John Puka wati anakonza ulendowu ngati njira imodzi yodziwitsa anthu za ntchito zomwe sukuluyi ikugwira potukula ntchito za umoyo mdziko muno. Paredi ya lero linafunikira kwambiri chifukwa tikufuna kuti dziko lidziwe, anthu amene makhala na umblanta amene mapanga save adziwe, komanso even kwinako adziwe chifukwa amene akupanga graduate mawa, ana athu amene akupanga graduate mawa, iwowa ndi okonzeka kuwatsogolera kugwira ntchito zawo za umoyo ku Malawi kuno, dera la kwathu kuno ku Africa, komanso even dziko lonse lapansi. Ndiye monga mukudziwa zikatere ife timatsogoleredwa ndi His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera ngati chancellor wathu. Ndiye iwowa ndi amenenso atsogolere mwambo wathu. Pamwambowu akukuhesi akuyembekezeka kukhazikitsa ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito, nsalu, nyimbo ndi mbendera ya sukuluyi. Austin Kachipeya, MBC Blantyre. Pamene atsogoleri a mayiko akusonkhana kuzokambirana za kusintha kwa nyengo ku Baku mdziko la Azerbaijan, akatswiri pa ntchito za mtundu apempha mayiko olemera kuti alemekeze mapangano amene anachita oti athandiza mayiko amene akukwera kumene pa ntchito zolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Kuchokera ku Baku mdzikolo, Peter Magawa wadza ndi ripoti. Yakwana nthawi yomwe atsogolera mayiko komanso mabungwe amakumana pamodzi ndikuyambirana mmene akukwaniritsire mapangano awo pa ntchito za kusintha kwa nyengo zomwe zikusausa anthu mazana. Ndipo chaka chino zokambiranazi zikuchitika kulikulu la dziko la Azerbaijan pa msonkhano waukulu wa za nyengo otchedwa COP29. Wachiwiri kwa President wa dziko la Malawi Dr. Michael Usi, omwe atumidwa ndi President Dr. Lazarus Chakwera, akhala nawo pa zokambiranazi. Mwamfundo zina mwa zokambiranazi ndi kuunika migwirizano yomwe inamangidwa mzaka za mbuyomu, monga yotchedwa pa Chingerezi Paris Agreement komanso Kyoto Conference. Pansi pa Paris Agreement, mayiko olemera analonjeza kupereka $100 billion pa chaka ku ntchito zolimbana ndi kusintha kwa nyengo m'mayiko kuwera kumene pa chuma. Evans Njewa, omwe ndi wapampando wa gulu la mayiko a ntchito za nyengo omwe akukwera kumene pa chuma a Least Developed Countries Climate Group, apempha kuti pakhale njira zatsopano komanso zochuluka zothandiza kupeza chuma choyendetsera ntchitozi. Iwo anati mayiko a mbungweri omwe muli anthu oposa 1 billion akufunika ndalama zoposa $1 trillion kuti agwire ntchito zolimbana ndi kusintha kwa nyengo pofika mchaka cha 2030. Iwo apyeza kuti ngati msonkhano wa COP29 ungathe popanda mfundo zogwirika bwino zopezera ndalamazi, kukhala kusafunira zabwino zinthu zachilengedwe komanso anthu ovutika. Ndipo ena oyankhulapo pa nkhani za mtunduwu adandaula kuti mayiko ena olemera kwambiri sakulabadira za nkhaniyi. Mlembi wamkulu mu unduna wa zachilengedwe Dr. Yusuf Nkungula anena kuti zinthu zipitirira kuonongeka ngati mchitidwe onyalanyaza upitirire pa nkhondo yolimbana ndi kuonongeka kwa chilengedwe. Kudzera mu pangano lija limene apangidwa 2015 limene pati Paris Agreement, mayiko anagwirizana kuti mayiko amene ndi olemera athandize kwambiri mayiko osauka chifukwa amene sakuvutika kwambiri ndi kusintha kwa nyengo. Koma pamene zaka zikupita kwapezeka kuti mayiko olemerachi amba ndithu kuchepetsa thandizo limene limayenera kubwera kuti athandize mayiko osauka ndi ena amene akuvutika chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Izi tikuona kuti pang'ono ndi pang'ono
kuchepetsa kapena kuchedwetsa ntchito imene tingathe kugwira za chitukuko zosiyanasiyana kusintha kwa nyengo makamaka m'mayiko osauka ngati dziko la Malawi, chifukwa limadalira ndithu chithandizo chokera ku mayiko olemera komanso kudalira anthu ena amene angathandizepo pa ntchito zosiyanasiyana. Komabe ngati dziko la Malawi tikukhulupirira kuti chifukwa tili ndi abale ambiri komanso tili ndi mabungwe osiyanasiyana amene amatithandiza komanso tili ndi mayiko ochita bwino amene akuonetsabe chidwi kuti akhoza kutithandiza, tikukhulupirira kuti ntchito zimene zipita patsogolo ndipo ziyenda monga amene kufunikira kuti chitukuko chipite patsogolo. Pakadali pano akatswiri pa nkhani za kusintha kwa nyengo ati ndalama zomwe zikuperewera pa ntchito yothana ndi mavutowa nkhani ndipo zikuposa $1 billion pa chaka. Ndipo msonkhano omwe kuchitika kuno ku Baku mdziko la Azerbaijan wabwera mu nthawi yake maka pamene pali kusamvana pakati pa mayiko olemera pa ndalama zomwe ayenera kusonkha ku ntchitoyi. Peter Makawa, MBC, Baku, Azerbaijan. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yoona za maphunziro komanso zofalitsa nkhani yati ndiyokhutira ndi mmene ikuyendera ntchito yomanga zipinda zophunzirira maluso la makompyuta pa sukulu ya sekondari ya Ndirande Hill mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mu ripoti ili limene akuwerenga ni Norbert Jameson. Naija anati ngakhale ntchitoyi yachedwa ndi miyezi iwiri, amisiri akugwira ntchito ya ukadaulo. Iwo apempha phungu m'madera osiyanasiyana kuti adzilondoloza zitukukozi poti kupanda kutero ntchitozi zizikhala zosadalirika. Chitukukochi chili m'madera monse mmene muli MP ndi ife ntchito yathu pamene tichita oversight tizikapita kumakayang'anira pafupi ndi project team kuona kuti materials amene tipatsawa ndi amene ali ovomerezeka. Phungu wa dera la Mangochi Masongola a Ishmael Grant ati ntchitoyi ikatha ophunzira adzakhala ndi mwayi waukulu omafufuza mokwanira zomwe akuphunzira komanso kuwerenga ndi kuphunzira zidzapita patsogolo. Ana school kupatula kuti timadalira inde mabuku amene alipo mu school komano kuchita kwa makono panopa ndiko kuti tikumatha kupeza zizo zimene tikuzifuna kudzera mu mafoni kandi ma computer komano zimene zitheke anthu akuyenera kukhala akhale ndi data athe kutha kupanga communicate bwino nde kwa anthu ambiri chimene chakhachi chophinja ngati ana school nje kuti atha kukhala ndi phone komano kuti ukhala ndi data zikufunika munthu yazikhala ndi drama nde anawa ndotochokera ma background osiyanasiyana ambiri ndovutika even mafizi amene utalipire makolo amavutikira sanga kwanitsa kuyika drama padera kuti mwana azitha kugula bando ndikumatha kugwisa ntchito ya school. Sukulu ya Ndirande Hill iyi ndophunzira 1216 omwe amaphunzira m'magawo awiri, ena mmawa ena masana kamba kakuchuluka kwa ophunzira. Maphunziro a kompyuta amaphunzira kuyambira form 1 mpaka 4. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Wyson Phiri ati ntchitoyi ikatha idzathandiza kuthana ndi vuto la kuchepa kwa malo ndi zipangizo zophunzirira. Anatu amene achoke pano ataphunzira za kompyuta akapita mu college sakavutika ngati mene angachitire ana ena amene sakudziwa zimenezi osati pokhapo ayi. Kumudzi pakali panopa anthu amadalira internet. Pamene akudalira internet mwana amene ali pano aphunzira za zimenezi akathangatira abale akathangatira makolo ake komanso zina ndi zina zokhuzana ndi mabanki mwana uja akawathangatira makolo kuti ino akhale ndi chidziwitso cha mmene zinthu zimakhalira zokhuzana ndi kompyuta. Ku sukulu zimuthangatira mwanayo. Tsopano tikupatsirani kwa anzathu amene ali ku sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences ku HES. Moni kulikonse kumene mukutitsatira kuno ku MBC. Lero ndi tsiku lopambana kwambiri, tsiku limene ndi pa 12 November chaka cha 2024. Mdziko muno mulikhale mukuchitika mwambo wakulu kwambiri kuno ku HES imene yamati Kamuzu University of Health Sciences mu mzinda wa Blantyre. College imeneyi kapena kuti school imeneyi ndi ya ukachenjede ndipo imaphatikizana kalero idali College of Medicine kumapano choka mu 2021 pa 4 May inasanduka kukhala ku HES kapena kuti Kamuzu
University of Health Sciences inaphatikizana Kamuzu College of Nursing komanso ndi imeneyi ya College of Medicine. Pano ndi Deputy Minister ku Education Mai Nase Mai Nase Ndoka amenewa ndi Deputy Minister ku nduna wa zamaphunziro mdziko muno. Ndakulandirani mama program ya lero yakwalusira kwakuno ku NBC. Ndathokoza zikomo kwambiri. Lero onabo ndilopambana bwanji kumbiri ya maphunziro kuno ku Malawi komanso mwina kambiri pang'ono nakamba ina mwina apo ndi apo tikuchokera kuti ngati Kamuzu University of Health Sciences. Ndizoonadi ngati lero ifeyo akunduna ndife onyadira kwambiri chifukwa kuhesi ikuoneka kuti yakula ili payokha. Inoyo ndi graduation yawo yoyamba kuti apange. Kuhesi ikuchokera ku College of Medicine komanso ndi Kamuzu College of Nursing ndimene inapanga kuhesi. Graduation imene ndiyoyamba indi mwambo uwu ndiwopambana kwambiri chifukwa mtsogoleri wa dziko lino tikhala naye pamalo pompano.